Koson malom nang birta, koson. Lale dalang ma ko nang lun kejeme ongsi nang ke chuta Jangpi atum nangkangjup tangpok nang de si ko nangphan ke. Heti ko laso pu ningje ver nu therak duk titi lun ta. Lun ver tha ko anta. Pholo bo nang ta laso arni ke. Pholo bo kalilo, pho vek lo laso arni ke. Mat ko bang hayar laso ason li Jangpi atum te, bang hayar laso ke arak choi he. Katherak pu bo. Latum ke kalilo arak along nangchepon bachet pachap pada manang jup. Laphu. Atherak ni mer ason ni nente. Akemen chepadok ore titi tha ko anta pholo bo. Jo la netum limu atum ason he akemen ta dok de. Akevai ta dok de. Kethor homan netum ke akevai kemen ta chinilo bo. Lasi nangtum aphan ke korjang atum nangchohai ang de si hemepi atum nangchorong lo chinilo bo. Lam lo kala hemepi atum chot puke. Nephan ke angton nangcholap lo chinilo bo. Oran dada lo korjang pen chenglok osomar akorjang arisomar asarmar asarbura asarpi asarphu. Kedo-an kevan chainong bi ta nangchosulai nephan ke chinilo bo. Nangphan ke nangchoche bo. Nangphan ke monit atum si nangkecho abang ke kom thare ke ne choche pu atum ta dolang. Nangli ajat alam le chethan sita nangkedok de yong hele men thomkep ta chinilo bo. Nangphan ta la Jangpi atum nangpangjupok lo chenon.